sangre! Tinabalabas. Napan ni Gringo iti ayan ti mapatpatakder a balay apag naadan da Julia ken Rafael. Kayat asitaren ni Rafael, ngem nagpakpakaasi ni Julia, adi na laangan pangagan iti madi ni Gringo, tapno maliklikan ti panagrikyarda. Tinungpal ni Rafael ti bilin ni Julia, iso asaan meten ang nagbayag ni Gringo iti ayanda. Napan ni Gringo iti rancho, nabangaran iti kaawan da Luciano, gaputa makapagsawar iti rancho, agingga iti kaykayat na. Nakadanon ni Gringo iti kabakiran, ket dita, at danasalaw na grupo ti lalaki. Nagpalpaliw da itoy, ngem di na amuan nasiputan damat ti kaadana dita. Nakigtutlangan iti kelaat nga adda nagsao iti likudan na. Itagagayem, adtoy ti tuloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Kitagman! Oops, kita lang. Di mo igaman. Nasikap ka matalya. Pagkarupang nga tarab sutat, iso di mo kaya tas sagidat. Oh, anya. Mamatikan asyak ti heredero dito'y Hacienda Gabriel. Depende. Anya. Suruto na. Mapano ni tayo ang dagiti kakadwala. Diyos ka. Napayayak nandaglaw na kang ngayon masitig itinagpid. O niya. Sumunod ka kanya po inusan. Amangan, nagpabawi kanto. Yung naladawan. Ingat nga itong kitagtog na. Ipagamlay, no di mo kaya di sumurot kanya kag tutubo. Sumuruta! Makamulitan. Yung sakbay na. Igamak ti kaliti kabalyo. Isurot ko ti ayang dagi pagkatawa ka kablana. Naimimbag ng dalat kay ti asidig ko ti kabalyo. At nung madadaan asa kayak no delikada. Nadaras ko ti panaglibas ko no dakas ti panggap dagita kanya. Oh! Isuda dagiti kakadwa. Kakadwa! Isuka no! Tiarag dahi di Don Esteban Gabriel. Wow! Isuka no! Tiridero dito yung rancho. Iti entero nga Hacienda Gabriel. Ay, big set nga ron, akas iti ko na dagiti negosyante agumat gatang iti ilaklako tayo abaka, boss. Eri, dito, gaya. Juan! Agtawid! Ito asyenda! Naulawan na tataw, boss. Di na mo ti mapaspasabak iti bagbaga na tawid na. Anya ti kayat yu asawan kakabsat. Di mo namin na mo! Tiararamidan mi dito yung rancho! Dahil di Don Esteban! Di na, Tiamo mi! Kat nabaybayanan ti rancho! At dagiti lahi nga nagpaspastor tagtawid! Ang damat kayam si Mangbay ang magipagbaga nga iso tagtawid! Di ka mamati itimpakita kapamaneknek. Nakapagalitan ko lang ang dagito. Ken armado daan. Delikado aksa. Ano teramidan tayo, boss? Ano teramidan tayo? Amo yun! Taramidan nyo! Apay, anyo teramidan nyo kanyak. Sangsang kamay sada kumit kita kanya. Apay, anyo teramidan nyo kanyak. Agsaw kayo. Di kayo katawalatan. Anyo teramidan nyo. Lakay, Benito. Ay, anyan, idita. Kas kalakalainganan, tabirbirngasan na kaon. Apay, anyat kayat mo ayawag ko kan ka. Don Benito, kadi. Sa anak akasken ka, idita. Nakararte ka, lakay. Agparbeng ka, idita. Maibibosan ti pasinsakken ka, manipod pa nakita ka. Awan mabalin ko no ababa ti kordon mo. Di mo bagay ti agyan dito'y no kasta ka, lakay, Benito. Anyat ibagam. Damagakla ko makan ka no ammom tinapanan ni Gringo. Sumipngutan, ngam di pala si Mangpat. Awan imbagbagana.
Jak to pay amo apim manaw. Impagarup ko latan nga ada napatag-an na panana. Iti jak makita ti kabalyo na. Napanan na nga ta. Awan pa'y unay ti makamamukan kwa na dito San Gabriel. Iso a delikado pa'y lang agpasya-pasyar. Saan na mayaw awan ni Gringo? Patsyak analaka ang maadaan iti gayam. Gaputan na laeng nga makisarsarita. Sapay la kumata sumangpuatan. Sapay kidam ita. Awan makuna akidem. Numa nagpasyar ti tao iti rabe. Di ta ka man laungan. Masuron mo't lagayam. Nuwag sasaw ni Idita. Kunamlan adda maiturturayan na dito'y vilya. Di nalaam mo mabalhin apapanawan ni Gringo no mauman kenkwana. Benito, agriing ka man Apay ariringen nak bakal. Jak pailan na puotan, simbang pete ni Senyorito Gringo. Uno saan pa? Awan pay. Nay, kaya't mo asawan. Saan ka pa'y anatorog? Manipod itay sardam. Puputek nga ron ti isa sangpet na. Amumot day jayan. Sakpay lati manghiyapon iti kabalyo na. Urean niya nga oras ti sangpet na. Nalabusin atang nga ti rabi ay. Agtarao ka dagiti kawitan. Una raw. Napanan na ngay. Apay nga inabot na ti kastoy nga oras. Adi pa'y la nakasangpet. Amangan no napan met iti pueblo. Kat naganasan na ti nakidang danggay kadagiti nakaamamo na atao ijay. Panagkod akot saan nga ijay tinapanan na. Nakitak ti langa na apimanaw. Langa na ti mapan iji ranchaw. Apay nga ta nga awan pay. Dakas ti agbarparik na kanyak. Si kakit di met. Nuan yaman laditan ti mapampanunot mo. Ang mga dumaipada, iti day di dun istiban. Anya? Sapsapulan natin na ikali akinabak na ang binitaw. Iso nga ang mga ando na isagmakang. Saan mo't nga ta? Maturog kakit din. Sa akong timanguray, iti isasangpet na. Saan ang nakasangpet ni Senyorito Gringo? Napanan na nga ta. Apay adi nakasangpat. Ay, edi mi amaw. Da kayo ti kasarsarita na akanayon. Diyam mo. Si kamatipan na kainana. Di ka agri kayaran. Mangantayo kit din. Inkanto kitaan iti rancho. Di nakman man mandaran idita. Apay, awan pa nang isakit yukin ni Gringo. Mangantayaon. Madamdaman to na pagsaritaan tayaw ti may papan iti dayta. Agbatay, hindi nagduma dito ranchaw. Ta, pasyarin niyo ti ayuyang dagiti baka. Kun kitaan niyo dagiti alab. Ang mga no adamanin na dadag. Wan, da kami ti agbatay. Uray, wala nga ti sumurot kanya kiyayan ta Senyorito Rafael. Basit mo tan ti trabaho ni Jay. Agbati kami kadaan taon. Ay, una, bisitahin niyo ti paginuman dagiti baka. Kun dagiti alab. Tarimaanin niyo adagaos no adan adadahil. Ikagumaan niya bilangan dagiti papartsang. Amangan no, addaman ang naksay. Wine, kitain niyo. Amangan no, agkurang man na, hindi bilang dagiti pastor tayo dito ranchaw. Adda ni Mang Benito, Rafael. Ha? Apay ka no? Jak amo, urayan na ka. O sige, tamapanak di tarwar. Inakngarod ka sa rita. Wen anak, amwem nanyat gagara na. Awan ni Gringo? Sana simang pahit iderabe Mapukpukaw, kasta ka di? Kaslakas na. Madandanagan kami. Amangan no, napasamakit di meten kenkwana.
Tikas iti napasamak iti daydi don Esteban. Anya, nakagati ulag daydi Senyor Esteban. Iso ti impatay na. Saan mo't nga ta? Masigurado nga iti rancho ti tinurong na idikalman. Amangan no imyan ije pagdagdagusan na giti agpaspastor ije rancho. Ay, nasaya at laeng ano kasta. Saan da makakinaawatan ni Senyorito Gringo ijay? Iso apatsek, saan makidanggay kadakwada iti agpatnag? Sabagay, sa maysa, nagmalmalam dito'y dagiti rancheros. Awan kadwa na ijay, no ijay ngagpaiso tinapanan na. Ay, Senyorita anya ti aramidan may. Kasingin mo ni Gringo. Patsaek apampanunot mo ti pagsayaatan na. Nga uray pa'y dakas ti trato na ken ka. Wan mang Benito, urayan niya't mapaspasamak. Kasingin ko ni Gringo. Isobayan niyo, siya akong timapan ije rancho. Awan pa ilhang ni Gringo. Kasanungatan no di sumangpat. Agrobata. Mapanak iti away. Yakrabang ti aguray latan dito Vilya. Innaksapulan ni Gringo iti ayan dagiti mannalon. Napanad ni Idita. Sapulan na kano ni Gringo. Yala. Sapay kumatawan dakas anapasamak iti amo may. No kabaulak pa'y lang at atimag na iti adayaw. Naparpartakak pa'y kuma ngam ni Idita amag sapol kan ni Senyorito Gringo. At dalugan na nagsardang iti mismo abatog tirwangan aladdaw. Agbusina, no kasta. Talaga aditoy, titurungan tinakalugan dita. Mga no. Mga ano ni Senyorita Marisol dayta. Ay, umayan! Diyos ko, sapay awan da Benito kan idita. Syakla ang yada ditoy. Ay, umayan na, Pao! Ilukat konti ruangan. Ngam... dumsagan tinakalugan. Sino da ita, babae? Tanta! Kung nagtumat na adani si Kadita, bakit Pedrita? Ni Senyorita Marisol. Pinapanawan ni Siak ni da kayo iti asawam na tonto? Apay nadama ni da kayo dito Vilya? Kati asawa ni Sika? Sa dino ti ayan niso? Ha? Kuwa. Asino pa iti kadwa ni da kayo dito Vilya? Apay na nakagulgulo? Jantre! Adag na dito'y na lalaki? Anya ti kayat nasa wandag ito'y nasa patos ti lalaki, ha? Kwa. Agsaw ni Sika, bakit Pedrita? Asino ti aking sapatos kadag ito'y, Kwa. Senyorito Gringo. Ke? Asino na Gringo? Apay naawagan ni Sika iti senyorito? Kwa. Asino na Gringo ti bagbaga ni Sika? Bakit Pedrita? Asino? Masapol na makasarita ni Siak ni Luciano. Dayjay nakatalak day di papa iti rancho. Ti binili ni Siak
Namaw kita iti amin diti Hacienda Gabriel. Ngam apay nakasjay tinasangputan ni Siak iti Villa. Ha! Ha! Agsongbat kanyak dayjay na Luciano. Amangan napapanawon ni Siak diti Hacienda. No di inaramid ni so ti pagrabulan na. Ha! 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 Awan ni Luciano? Ay, awan, senyorita. Napanijay ayanda, Rafael. Ay, guli ka pweso. Asino na Rafael? Ibaganid da kayo no asino ti pagbagayo na agnagan iti Rafael. Eh, mapan kayo langan ni Jay ayan ti balay day di Doña Agusta. Makita yung Jay da Luciano kanti bagbagami agnagan iti Rafael. Oh, Chandre! Ibaganid da kayo no asino day jay na Rafael. Didak banlugan! Anya ti aramiden ni Marisol, numamuan na ti may papan kada Gringo ken Rafael. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, awan na aramidan ni Gringo, iti imbaga ti Pangulo dagiti tulisan, ti susurot na iti ayan dagiti kakadwa da ito'y. Nagkatkatawa dagiti tulisan, iti imbaga ni Gringo nga iso ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Awan matlata tinaaramidan ni Gringo, no pa'y plano na ti aglibas. Nadanon ti Rabi. Nagbalaw da Benito ken Pedrita, ididida matlangen mauray asumangpet ni Gringo, aging ga atumengan ti Rabi. Naglabas ti nagpatnag, adida napasangpet ti amuda, ket nagdanagda. Nagrubat ni Benito, tapno mapan iti rancho. Agmaymaysan ni Pedrita iti Villa, idi adda nagsardeng alugan iti batog ti ruangan alandok. Anyan akiktot ni Pedrita, idi nailasin na tinakalugan. Simmangpeten ni Marisol. Itagagayem, adtuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ibaganid da kayo no asino ti ibagbaganid da kayo nagnagan iti Rafael. Mapanyulangan kitaan ni Jay ayan ti balay day di Senyora Agusta, senyorita. Makita yung Jay ni Luciano kanti agnagan ni ti Rafael. Chantre! Ibaganid da kayo no asino day jay! Didak banlugan! Oh! Apay naawan ag tagare? Asino day jay na tao? Rafael, ada nakakabalyo nga ang turong dito, oy. Babaeng sangat nanan. Ha? Huwag nga agpaiso. Agalo-alon ti atindog abok na kabayatan ti panagpataray na iti kabalyo. Nagpintasan na babae. Ha? Sino nga taday ta? Ayan ni Mang Luciano? Napanijay Pueblo, miss. Dispensa mi, hombre. Rafael, no Jack Mariro, isudaytan ni Marisol. Di inaudi akabsat mi kini Gringo. Wen, Barok. Tanda! Anyan ibagbaga ni da kayo? Ayan ni Luciano! Siya ni Senyorita Marisol Gabriel. Ti unika heredera ti Hacienda Gabriel. Kun kat Rafael. Iso. Sika na, hombre? Asino ni sika?
Awagan nak iti Manong Rafael. Gapotag kapsat ta. Ambisyoso! Siyak lang tiputot dahil dito ni Esteban Gabriel. Apoy kit din naawagan ni siyak ni Sika iti kasta? Diyak kaya't ambisyoso na tao dito asyenda ni siya. Ha? Ibaga ni da kayo ni Luciano na umay na dago si Jevilla. Apaman na sumangpat ni iso. Ado di kayat ni siyak na pagsaritaan ni da kami. He! Ya! Ya! Nadagdagan ti parikot. Simbang peten ti kabsat yung nga impat pataglaunay day di papayo. Isuday jay anak ko. Tinangipatawidan ni Don Esteban iti Hacienda Gabriel. Mang Luciano. Dahil tatibilin na. No kasta, mapanak adagos iti Villa Gabriel. Sumurot ak Mang Luciano. Anak, panag ko na kat saan pa'y arumbang asumarang kakenkwana. Bay ani pa'y la Luciano ti makisarita. Anak, Adadan ang nariribok ti asyenda nanan. Anya lang atan ti mapasama kadakwada kini Gringo Ejevilla. imbag lakit din, ta saan taan apan ijay idinauram ti balay day di lolayo. Wen nga rad. Talagaan na imbag ti Diyos kadata, Rafael. Tinignay na tirik na nagiti tao at imulong kadata. Nalpasan to'y balay ta. Agam day, sa bali madan ti pakariribuokam. Kasarita ka na sayat ni Marisol. Itikas jay alangana. Maipakita apalangguad. Di na kayo lakit di bigbigan akakapsat na. Da kayon to ti makapanagnak nanan. Da kayo kadana na Pedrita ken Mang Benito. Tonto! Awan serbi ni Sika na binilbilin ni Siak Luciano. Awan na aramida, senyorita. Pagamuam ta simrek dalatan dito'y Villa. Tinadal da dagiti trangka. Aha! No kasta. Sumrak ni Suda nakaslat tulisan? Kasla kastan, senyorita. No pa'y kasta. Kabsat mo ni senyorito Gringo. No puede! No puede, Luciano! Awan kabsat ni Siak. Solo ni Siak na anak dagiti dadakkel ko? Sasapaw, delikada ito yan. Hala! Umay ni Sika, Luciano? Anya ti iparamid mo, senyorita. Irwar amin ni Sika dagiti saan ko nakukwa na naisarat dito'y Villa. Ha? Ala! Ibulag ni Sika dagita na basura! Bakit, Pedrita? Bakit, Pedrita? Ay, sasapaw. Kimaraw, ti kinapalangguad na. Giyera laki day, ti mapasamak dito'y inton sumangpet ni senyorito Gringo. Kakabsat, simbang pweten ni Marisol. Amo ka madanagan kayo. Tas sigun itinadamdamag ko. Napalangguad day diya babae. Peso day ta, senyorito Rafael. Kapag yan. Kasta? Sapulin na ni Luciano. Pimano adagos iti bagami nga day jayan nyo. Isumot lagam ang makapungtot nga imaijay. Awan na pulos ti patag ti panagpapay mi dito Villa Gabriel. Kasi senyorita Marisol. No, agsasaog nawan ti sirbi may amin na tao dito Ranchaw. Di kayo madanagan. Saan nga agnanayon ti kasday nga ipakpakita na kada kayo? Awan naman ba niya agbalew, senyorita. Kakabsat, agbaliw ti amin na tao. Iturong ti gundaway. Awan gayam, ayan ni Gringo. Huwag
gayam, mapupukaw ni Senyorito Gringo. Anya? Magkaroon mo si Mang Puti ni Villa Drabe. Gusto tayo na warbel, hindi magbinitaw. Ne, kasano da ita? Sa dino tinapanan ni Gringo? Anya, nakapanunod kan, Gringo. Wen, kaya't ko timbagayo. Magusto ak ti makikadwa kada kayo. Nasayat. Kami may panamnamayo ka di adidak alilawan. Kasano makasigurado ak. Saan kami matagamrod dunay, Gringo? No kayat mo, sikan ti pagbalinan mea Pangulo, katsaklangan ti makanigid mo. Anya. Jak sa mamati iti daytan, Burton. Patyanak, ibilang dakan na Pangulo. Tangay sika, ti akin kukuhay ti Hacienda Gabriel. Siyempre, sika, ti adaan, winno, makuna, abaknan. Saan pa yaday ti pagsaritaan ta, Burton? Bueno, sika, ti masurot, boss, Gringo. Ginakawagan iti boss. Saan pa nakasagana iti dayta. Atakan ka, dayta. Ket tangay nalpasan ti saritaan. Palubusan ta nga agawid iti Villa. Sumurot ka, Gringo. Anya? Siyempre, sumurot ak. Tapno makasigurado ak. Adi na kami suplong kadagiti otoridad. Agdwa-dwa ka kanya. Kasta, ti kinasigurista mi at tulisan, Gringo. Ha, saan kami abastag talag iti sabali at tao? Nagruna, no kaskan ka agang ganay. Sige. Awan problema iti dayta. Total, siyak ti boss si Jay Villa. Makitan to, asino at talaga, Burton. Dilibak kada kayo, ah. Mayat ti pamagi de kiti kabalyo yo. Siyempre, matartarakan iti osto dagiti kabalyo eh. Anya ti sabali nga si kaswan me, katawan me. No makajakpat kami, mayat manen ti biyag me. Kasta ti biyag ti tulisan. Di kay madanagan. Saan kay itong aglang-lang nga tulisan? Mabalin kay itong alaan a bodyguard ko iti Hacienda. Nagsayatan. Pura day wala kay kang siya. Amok amatalag ka, Burton. Kabalan na kasalakniban, babuan ti kinasiglat mo iti pinaltugan. Pero nampay. Pusto ka. Kat may parben launay. Asikan ti busme. Eso, ngawagan kan ni ti commander. Saan? Diyak kaya't ti commander nga awag yung kanya. Ibagam, nuhan niya ti kayat mo, amayawag kan ka. Eso ti masurot. Awagan dak iti senyorito Gringo. Hey, Areglado. partakan tiyak pataray. Ya! Ha? Dalasan! Kaya't ko makasangpot ta dagos iti Villa Gabriel. Ya! Ya! Anyamatan, pinagbalindan nga awan serbi dagiti alikamon mi ken Gringo. Ni Senyorita Marisol, ti talaga abigbigan ti amin dito'y Hacienda. Iso ti amuda nga amo. Kat iso ti masurot diti Villa, kan iti entero nga Hacienda. Kabsat namat ni Gringo. Ti amo na kat saan aday di don ni Esteban ti amada Gringo kan Rafael. Iso ama ibilang a bastardo dagiti singain. Saan da bastardo? Gaputaan nakmet ida day dilulita. Ibagam itan ti kasta idita. Idinto ta imbagam ide kani Gringo. Asika ti inana. Saan mo ayaw awan ti saritaan? Nyala. Alikom kumamaundag kita na iwaris dito'y aso teya abad bado yo kan Gringo. Ikargam iti dakkel abag.
Tapno nakasaganan, abagkatan yaw, ilton pumanaw kayaw. Saan kami apumanaw dito'y Villa Gabriel? Anya? Urayak ni Gringo. Isunto ti sumango kin ni Senyorita Marisol. Senyorita, mailasin ko ti kadwam. Asino, Luciano? Ti pangulaw dagiti agag-agab iti baka dito ranchaw. Nakita ka iti na minsan. Ha, Gusto ka, Luciano? apaya kadwam day ta tao. Gayam ko. Burton, umasidag ka ditoy. Ha, anyat ti kaya ta sa wanday tao. Apay, Boss Gringo. Senyorito Gringo. Iso ni Luciano. Ti katalag dito yung rancho. Katalag day di papak. Wen, amo ka. Kanayon, makita mi nga guanawan iti rancho. Anya? Adda kami la iti igid. Iti masakupan matlang ti rancho. Kanayon, makita da ka nakasakay iti kabalyo. Oh, makitam. Kabisado na kamot gayam, Luciano. Adun ti inagab yung baka dito yung ranchaw. Rumbang laang Di ka kundi laing ngagsaw iti kasta, Luciano. Ha? Siyak ti amo dito Hacienda Gabriel. Iso asyak lang ti adan karbengan ngagsaw iti kasta. Nagbidot ka. No, ti amom. Kat agarikan dito yung Hacienda, Senyorito Gringo. Tapay, labanan na. Agawam to Hacienda. Agtagtagainap kan sa asiririing, Luciano. Si Sancho Monday ta dito rancho, senyorito. Takaminti sumukat akatalag dito. Ha? Saan? Di mo ko maaaramidon ti kasta, Senyorita. Uray anya ti bagbagam, Luciano. Ipatungpal ko ti kayat ko. Anya? Agyamanag. At dan ni Gringo. Dumsagtan. Gringo! Agyamanag tadakan. Anak, asino day takadwam? Ni Burton. Iso ti kasukat ni Luciano akatalag eje rancho. Anya? Aha! Asino ni da kayo? Senyorita. Iso timbagakan kakabsat mo. Ni Gringo. Palso amin na yung baga ni Sika, idita. Awan kabsat ni siya. Sika ni Marisol. Senyorita Marisol. Siya ni Senyorita Marisol Gabriel. Naonika heredera di Hacienda Gabriel. Papanawan nga ta ni Marisol da Gringo kan idita. Gagayem, di yu liwayan na denggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinabalabas, napanadagos ni Marisol iti Ayanda Rafael, ididina na dano ni Luciano iti rancho. Nakita na ni Rafael, ketno pa'y nang nanggaganan ti may papan kadag iti singin na kapsat na. Di na binigbig ni Rafael akapsat. Imbaga na nga isulaang ti kakaiso na agtawid iti Hacienda Gabriel. Nagsubli ni Marisol iti Villa, kat imbelang na amin iti ruwar dagiti alikaman da Gringo kan idita. Itimat ayan ni Gringo, nagbalinan agayem dagiti nasalaw na atulisan. Simurot ti agnagan iti Burton a pangulo dagiti tulisan, idi nagsubli ni Gringo iti Villa. Nakigtot ni Gringo,
idinakita na ni Marisol. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Palso amin na imbaga ni Sika, idita. Awan kabsat ni siya. Sika ni Marisol? Siya ni Marisol Gabriel. Naoni ka heredera di Hacienda Gabriel. Agabsat ta. Siyak ti inauna nga anak day di Don Esteban. Ken Senyorita Lolita Gabriel. Impostor! Anya. May saka na impostor! Hala! Bagkatan nida kayo, dagiti bagahe nida kayo, kat pumanawan nida kayo! Aguray ka. Nakita kay din. Wen. Sika tinakitak idi kasangsangpet mi iti daytoy a probinsya. Saan ka na mga lilaw? Pedrita! Awan ni Sika! Gringo, Pedrita! anya taramitan ta. Nakita ko ni Marisol. Isu tinakitak iti terminal ti bus a nagluganan ta iti panaggaputa iti syudad. Dakayatan ti ato na palabras! Pumanaw nida kayo, itamat lang! No puede. No puede, senyorita. May saakmet apotot day di Don Esteban. Iso at di nakmabalin apapanawan latan. Ke? Ha? Ambisyoso? Agpada tayo ti karbangan dito'y Villa Gabriel. Miss Marisol Gabriel. Iso at di nakmabalin apatapwakan. Ala, isublim iti unag dagita abagahe, idita. No pwede, mujer! Pwede, Marisol! Ha! Agkapsat ta! Noan niya ti karbungan diti Villa, isumot ti karbungak. Aggaraw kan idita. Isublim dagita iti kwarto! Ay na, Oh, Pedrita, apayay. delikado talagan. Amang ando ang kinapil dagiti ang kabsat. Babae ni Marisol. Saan mo't basta kabilan ni Gringo, takabsat na may. Kasta ti pagharupa. Wen, uray kas di ni Gringo. Panagkunakit adamot kinaimbag iti kaunggan na. Kabsat na mo't talaga ni Marisol. Ading na. So adi na mo't nga tadangran. Kita man ti inaramid na kan ni Rafael. Kasi ingin na pa'y. Sa bali ni Rafael, tapada na alalaki. Ay, sa bagay So adi ka une agner-nervyos. Agyaman takit di Tadi na ta pinastidjar a pinapanaw ni Senyorita Marisol. Iso nga agtalinaid tapaylaan ditoy. Iti da ito'y akabakat ko. Kasla jakon kabaulan, akitaan, dagiti mabalin na mapasamak dito'y. Di ka madanagan. Kitaek no kasanaw. Pumanaw tan dito'y abi dito. Wen, bayam ta kitaek no anya ti mabalin ta nga aramidan. Ad-aday ta na mapasingkad ang tinagtutulagan tayo, Burton. Anya, ti kayat mo asawan, Senyorito Gringo. Senyorito ko na? Wen, awagan ka ni ti Senyorito. Tamanipod ita. Sikan ti amo mi, kadagiti padak at tulisan. Di mo balik ti tulisan. Diyak kaya't nga da sa bali amakangag. Sige. Papanawa kong dala kay Benito kan bagat Pedrita dito Villa. Ikak ide tidak kalagatad. Kas gunggunada anangas asikaso dito Villa. Kabayatan ti kaadda pay laabiyag day di papa. Mapandan iti kaadda papanan. Kasayatan day ta, senyorito. Pabaruem, dagiti agserbi dito asyenda. Uray dagiti agay-aywan ka dagiti bakay di rancho. Sukatan maidan. Mapasamak to dayta. Kitapno adda ama ikariak ama makipagturay dito Hacienda Gabriel. Tuladak ti estilo ti panagsarita dayjay am Marisol. Ah, ti kuribated.
Panagsaw na iti loko. Wen. Nakadalak na basit. Adamat basit amok iti pagsasao nga Espanyol. Iso nga ipakat ko ni Marisol. Ikarigatag mat abaliwan ti ayaw ko. Tapno pudpud no may sak apuliday di Don Esteban Gabriel. Adeta, naisubli ko ni iti aparador dagiti bado ni Gringo. Oray mat dagiti badok nga inwaris ni Senyorita Marisol. Nakupin ko aminan. Oh, naurnos aminin ni Sika dagiti naiwara na alikaman ni siya. Ha? Di kan mas daw no baliwak ti istilok nagsao. Ipakitak asyak ket putot di Don Esteban. Ti anak ti Espanyol ang nagdapat dito'y San Gabriel. Gringo. Tonta! Ha? Awagan ni Sika ni siyak iti Senyorito Gringo. Inchende? Ha? Susapo. Anya ka din ti mapampanunot ni Gringo. Oo. Saan nakitaan lang ni Sika ni siyak, idita? Ala? Agtrabaho ni Sika. Gringo. Senyorito kuna ni Sika ni siyak. Inchende? Agarawin ni Sika! Ha? Uwan, Gringo. Senyorito. Isimpaminan ni Sika dagita nabado iti aparador ni siya. Ket rumwaran ni Sika dito'y kwarto. Pardasan ni Sika ti agaraw. Uwan. Ay, talaga nga agimpaki akon binitaw. Wina, nagsarita kami kini Gringo. Nilaangan Senyorita Marisol tijak nakasarita. Ni nga ay Senyorito Rafael. Kaya't kumati agpakadakan ko na. Awan samot ti panawin ko amapan iti ayanda. Ay, sayang. Lasing paet ni Senyorito Rafael. Isula ko mati asit kanta. Tapno saan tan nga umadayo dito awi. Narigat. Adamot kit di inted ni Senyorito Gringo a kwartata. Wen, kunak no namimpinsan adakas ti ugali ni Gringo. Ngumhustaw jay kinunak. Adamot kinaimbag iti kaunggan na. Lakay Benito! Umay ni siya! Sino na jay? Ni Senyorito Gringo. Sa balay. Sa adakas tati panagsasaw ni Senyorito Gringo. Lakay Benito! Anya ter aramidin nida kayo? Lukatan nida kayo tiri daw! Wen, umayan, Senyorito! Oh, Diyos! Andiya't naknakan ni Senyorito Gringo. Takas tamot tanti ayog na nga ang sao. Sika! May sak na puliti familia Gabriel. May sak na mistiso Espanyol. Iso na saanin amas daw nida kayo. Nagbaliw ni siyak na naming pinsan. Ay, Wen, maawatan da ka, Senyorito. San lang na ni Marisol ti adaan karbengan dito'y asyenda. Iso ano anya ti bagak? Iso ti masurot. Wen, sika ti masurot, Senyorito. Ita, sabi no ti turungan ni da kayo. Ay, adda ka bagyan mi iti kabangi banga ile. Ijayan ti papanan me, Senyorito. Muy bien. Anya, matulad ko kadit ti estilo ti panagsaw di Don Esteban nga mak. Si kaman ti mangibaga, lakay Benito. Kuha. Ay, ilamlam muyot mo basit ti panagbalikas mo. Daytay saan ka akasla agpaspasikil. Kasta? Bueno, manipod ita. Kastuyen ti estilo ni siyak na agsarita. May sak na puli ti taga Espanya. Iso na may sak nga rod na mistiso na kas iti imbaga ni Sika. Mistiso Espanyol. Gusto ni siya? Lakay Benito. Wine. Husto ni Sika, Senyorito.
Mapan ka, Ijay Villa. Wen nanay. Amangan no pasakitan na kalaang jay kabsatyo. Nas ka na makasaritak. Ket nasayat lawanay, nadan ija ni Gringo. Talo kami agsasarita. Tidakes. No, di na kay bigbigan, akakabsat na. Uray di na kami bigbigan. Tumpuarto ti pamanagnak ngagkakabsat kami atalo. Anya ti aramidam. Inakto kasarita di abogado day di papa. Win nga agpaiso. Nakitak day jayan. Nasayat atao day jay. Gaputado matimbagbaga na idi kada kami kini Mang Luciano. Binabalaw na day di Don Esteban nga amami. Gapo iti di na panangaklon kada kami kini Gringo. Mamati aputot na kayo day di Don Esteban. Dakkel ti pamati na, nanay. Ket day jay ti makatulong kanyak. Tapno mapamatik ni Marisol aday di Papa Esteban. Ken mamalulita ti dadakkel mi atallo. Ya! Ya! Ayabak ni Mang Luciano ije rancho. Dagasak. Daison ti kadwa amapan ije Villa. Ya! Ya! Ne. Addamot nakakabalyo ang makasinabat ko itinagsapalan ti dalan. Ako mamang iti purot dagiti manalon. Oh! Ni Gringo dayta. Oh! Jorge, hombre. Sa dino titurungan ni Sika. Oh. Anyat nakan mo, Gringo. Apay akas na ti panagsawam. Anya, tinakakatawa iti impagan ni Siak. Kaskala day tayo agraraman ngagbay. Bento! Ah, Saan nakatawaan ni Sika ti estilo ni Siak nga agsarita? May saak na puli ti Espanyol. anya? Oh. Sa dino ti papanan ni Sika? Mapanak iti rancho. No ni Luciano ti gagara ni Sika ijay. Saan na madanon ni Sika? Sa balin dagiti rancheros na adda ijay kasa ti rancheros. Anya ti kinunam? Saan na maawatan ni Sika? Jimbaga ni Siak. Pasensya. Nakaadalmat ni Siak iti balikas na Espanyol. Ipakat met ni Siak. Tamaysak nga rod na puli ti Espanyol. Oh. Di naawatan ni Sika? Jimbaga ni Siak. Anya ti kayat masawan? Asino itandag iti adda ijay? Sino katanan ni Siak dagiti agay aywan kadagiti vaka? Anya? No ni Luciano ti gagara ni Sika. Surutan ni Sika, iji balay ni Isuda. Nagawi din dagiti sigod na rancheros. Ayos! Arigladon ti amin, kakadwa. Nagbetain, boss. Datayon ti katalag dito rancho, Gabriel. Mayat, boss. Nagsayaran! Uray kanayon ti panagparti tayo ti baka, mabaliran. Ay, Awan mo ni Gringo, iti may papan kadag iti baka ditoy. Ti kunayo, amura, numano amin ti adda rito rancho. Amang ano, di napayam mo, numano, ti pangganakan, kandag iti bulog. huwag kang paso niya. Tas tamit dagiti orbon. Saan nalaki tingam mo? Isungarod, ang mabalin tayo lata, tagparte, kanaglago, iti kay kayat tayo. Huwag kang paso niya. Eka, sumukat. Nagsublin samet ni Gringo. Adda nakakabalyo, ngagturong ditoy. Sabali, boss! Sana ni Gringo neta! Yo! Yo! Eh, sabali, paso! Sa paling agpaiso. Asino ka? Boss! Tayo laki di kasingin ni Gringo neta! Wen? Naragsak, apa
magkita ta, senyorito. Sino kayo? Ni senyorito Gringo, pinangibahon kata kami. Tapno agtalinahid kami ditoy. Anya. Da kami ti sumukat kadagiti saan na mapagtalka na rancheros. Pinapanaw ni senyorito Gringo. Saan apod no adi mapagtalkan damang Luciano? No kasta ti pambatid. Ni senyorito Gringo ti kasaritam. Kaya't ko amaamuan ti kinasya sino yo? Kinulakmet. Ni senyorito Gringo ti kasaritam. Senyorito... anyat na ganyo itayan. Siyak ni Rafael. Kasingin ni Gringo. Talaga gaya masikat ti kasingin na. Tiamok ngagkasingin. Kat agkarup-rup palaunay. Sabali kayo. Natatayar ka ngam ni senyorito Gringo. Kaya't ko formal ti sasarekyo at trabahador ditoy. Anya ti kayat mo asawan. Isurat yo ti pudno anagan nyo. Ti lugar Ulit na na. nagapuan nyo. Senyorito Rafael Gabriel. Ni senyorito Gringo. Ti kasaritam may papan kada kami ditoy. Anya pa'y ti mapasamak iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, iti panagkita da Marisol ken Gringo. Imbaga ni Marisol amay sa nga impostor ni Gringo. Idi imbaga daytoy amay samot nga anak day di Don Esteban ken Lolita. Awan nga rod na aramidan ni Marisol. Idi pinaisubli ni Gringo iti aparador dagiti inwaris na abado na. Iti day tamot lang aldaw. Nagsagana da Benito ken Pedrita tapno pumanaw dan iti Villa. Awan danag da. Kaputay ni kanida ni Gringo iti kwarta nga aramatan da iti papanaw da. Sakbay mo't ang nagturong ni Rafael iti Villa tapno kitaan na ni Marisol. Napanunot na ti mapan nga umuna iti rancho ket ayaban na ni Luciano. Nasabat na ni Gringo. Ket uray imbaga ni Gringo nga awanen da Luciano iti rancho. Gaputa sa balin ti agay aywan kadag iti baka. Naglayon lata ni Rafael iti rancho. Napanagnakan na asabalin at tao ti agbambantay. Itagagayem at tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Anya ti kayat mo asawan. Isurat yo dagiti pudno anagan nyo. Ti lugar anagapan nyo. Politek senyorito Rafael Gabriel. Ni senyorito Gringo. Ti kasaritam may papan kada kami ditoy. Lawat nga ito kinangit mo, senyorito Rafael. Oya! Sika no ipilit mo ti bagbagam. Takasagana kami matkat. Oy, peso! Inaruwarad da dagiti armasda. Agtagari ka lang. No di mo maawat ti bagami. Agsubliak to! Dat kaya't nga da mapasamak asalan na sayang kita. Di manawatan. So mapana ko ni Jebilia. Nasken ang makasaritak ni Gringo. Adda nakakabalyo nga agturong dito'y Villa. Amangan no ni Rafael. Adda ngamin ni Gringo dito'y Villa. Kan oray mat ni Senyorita Marisol. Nakasampat natan. Nana! Lukatam tigay. Ay sarak ko to'y kabalyok. Ha?
Di na ka di may lasin? Siyak ni Rafael Gabriel. Lukatam tigay. Wan, mabit lang. Aha. Si kamat yagnagan iti Rafael nakasingin ni Gringo? Wenading Marisol. Pudno na kapimpintas ka. Imala ka iti day di mamatayo. Ke? Saan na day di mamalulita titi mawidan ni siya? Kan saan kayo nakabsat iti ama? Iso na awan pakibiyangan ni da kayo dito'y asyenda. Nabatad din nakalanad iti testamento day di papa? Awan na pulos ti kinabaknang day di mamalulita. Nain kamang ni iso iti asyenda, Gabriel. Tawid day di papa ti asyenda. Iso na awan pakibiyangan day di mamalulita. Di mo ti pagbagam, Marisol. Saan na isuro ni si Kanishak? Ang testamento day di papa? Saan ka nakabsat iti ama? Sa bali ti ama ni Dakayo kani Gringo nakasingin mo. Kasta ti magbaga day di papakan ka. Ngamrumbang amamom ti kinapudno. A pinabasol laang day di papa day di mama. Iti basol adi namat inaramid apolos. Sa anak na mamati iti dayta. Hala, pumanaw ni si ka dito'y Villa. May bagtata ni Sika Rafael. Gringo. Saan namas daw ni Sika? No sabalin na Gringo timang mangag ni Sika, nagsarsarita. Pulimat Espanyol da ito'y, Rafael. Iso, namasapol na agsaumat ni siyak, nakasla Espanyol. Gringo. Anya ti may bagam itimbaga to'y kapsat ta babae. Saan kayo nakabsat? Uray sa dino ti pakadanunan ni Sika, Marisol Gabriel. Saan na mailibak? Nakabsat na kami ken ni Rafael. Saan kayo nakabsat? Pumanaw ni da kayo dito'y Villa, Gabriel! Saan kayo nakasapulan dito'y? Pumanaw ni da kayo itamat lang! Gringo. Saan ko na itulok? Siga, kayat mo nati kayat ni Marisol ti masurot? Diyak kaya ti mang pasakit. Ngam ilaban ko ti karbangag. Kasta, rumbang arod na agtinulong ta Rafael. Wen Gringo. Ngam itinasaya at apamuspusan. Sana dinudorsok. Ken maliklikan ko matiriribok. Laglagi pa. Kabsat ta ni Marisol. Inaudi a kabsat ta. Rumbang agkikinnaawatan tayo. Ngam saan na makikinawatan? Iso na agmabawin to no masarakan ni Iso. Di na pa'y nasarsarakan. Gringo. Sa anak na santo. Di makulak adandani lumangan kami na mangan itinang padakkel kanya na may samet nagamrod. Iso nga ita. Subutak mati amin, Rafael. Sana rumbang na maipaidam kin ni siyak ti rumbang na para kanyak. Kasarita tapay maminsan ni Marisol. Sana na maalati na saya at nasarita da dyan, Rafael. Iso na makaam mo ditan. Anya ti aramidam. Iso ti pumanaw dito'y Villa, no di na kayat ti makikinaawatan kadata. Anya. At dan plano ni siyak, Rafael. Dumngag ka tabinsa-binsaan ni siyak ngay baga. Kat kayat ko na maamuam no anyamat ti makunam apaman amaamuam da ito'y. Imbag ta ingkedeng tati talaga apumanawan dito yung Villa bakit.
agaapan dagiti agkakabsat. Ay, ang mga no agpipin na sakit dahaga pula ang iti asyenda. Natangkan ti sangi ni Marisol. Di na maawat akabsat da Rafael kani Gringo. Una, tasaan mabaliwan ti pamati na, asaan na akabsat ida iti ama. Ibagbaga na na sa bali ti ama da Gringo ken Rafael. Kat dayta ti makapaneknek, asaan apod no dayde apam mabasol day di senyor. Huwen, ket dayta met ti gapuna, nga ururayek ni Senyorito Rafael. Kasaritak sakbay apumanaw ta dito'y Villa. Una, isuda adwa ken Gringo. Rumbang ang makasarita ta ida, sakbay apumanaw ta. Bakit idita? Ayan ni Sika! Senyorita! Sika tinang padakkel kanyi Gringo. Sika ti panakaina ni iso. Pudno ti imbaga ni siya? Idi, ngam ita, di na kon ikabkabilangan. May sa aklaangan ayaya iti trato na kanyak. Bagbagaan ni Sika ni iso. Pumanaw ni da kayo dito'y Villa. Saan kayo nakasapulan dito'y? Senyorita, Papanawon ni siyak dagiti amin na bumusor kan ni siyak. Tawid ko ti Asyenda Gabriel, awan makaaghaw iti daytoy. Kumusta tinapanam, anak? Natangsit ni Marisol, nanang. Di na kami awatan na kabsat kini Gringo. Kasta? Kasano? Anya ti aramidem. Kasaritak ni Mang Luciano. Mapanak iji purukda. Awen ni Luciano ti maysa ang makapanagnag iti agpaiso. Adda may sana takwatak iji rancho, nanang. Anya dayta? Sa balin dagiti agay aywan ka dagiti baka. Anya? Anay, kasano dayta? Aramid ni Gringo. Adda insukat na kadamang Luciano. Inikat na da Luciano? Wananang. Nay, apay ngay. Ti amok kat da Luciano tinabayagan na para aywan. Talaga, met. Barito kanupay ni Mang Luciano. Idi isun ti talkan day di lakay at tinalakmat day di papa. Wan, kasta ti amok. Apay ngay anaglakat ti panang papanaw na. Kan panang sukat na kadakwada. Katidakas. Bandidon sa dagiti simukat. Diyos ko. Wananang. Bandidon sa dagijay. Madlaw iti garawda. Awan nga ruden. Nastra kan tiriribok ti Asyenda Gabriel. Sakit awan pan nakitunos ni Marisol. Agbalin ang nariribok ti Asyenda, nanang. Ngamnog kay sa kami nga kakabsat. Malapdan na ita. Kumaa. Ang kasjay mat ni Senyorita Marisol. Mapanak ita ijayan damang Luciana. Kasaritak ida. Ala, mapan kang arudan, anak. Ngam agan na ka itidalan mo. Wenanang. Didak pakadanagan. Pulutan na! Tinuno. Oo niya. Ado pa itarak tayo. Pasidan, boss! Hindi kayo gumatang ijay ili. Ado pa'y mat kwarta tayo. Ha? Ano, boss? Ano ba matimbate ni Senyorito Gringo? Hala, Nanos na dyan, boss. da kayo kan pinong. Timapan ni jay ili. Iko. Ha? Mabati na In kay gumatang. Iti sa nga kahon. Nga arak. Ayos! Ayos na parang ni Tirancho! Kakaisuna kukuha tayo ti amin. Nga dalito radyo.
mabalin tayo latta te agparte no kayat tayo. Kasano namamo ni Senyorito Gringo? Ngayon ibusan tayo matgaya man dagiti baka dito ransoda. Di na basta maduktalan ditoy. Nga ta! Adda tayo ditoy, kasulinekan na paset ti rancho. Kasno delikado pa. Sana na makadanon ditoy daychay. Iso adin ang tumamuan. Ti kastoy nga raramidan tayo. Ala! Agrobwat kayon. Ngayon. Uray ket pasigabulog dagiti kabalyoyo. Napartak ngagtaray dagijay. Makadanon kayo ang dagos. Ijay ili. Boss, alam pa patan iko. Iko. Agrambak tayo. Ibusan tayo ti karne. Ti pinarti tayo ang baka. Nagsakit a panunutan, Rafael. Mawatan kayo, Mang Luciano. Kasano pa iti panagbiagmain, no pati ti panagtalon mi dito yung asyenda kat pakibiyangan ni Gringaw. Di kayo madanagan. At na makatulong kada tayo. Awanan ti amok ang makatulong, Rafael. Ikamang tayo di presidensya da ito eh. Ado matang ti amamo mi jay. Sana ya? Jak amaw no matulungan da kami. Nakasarita tamatan ti abogado da di papa. Ada na ibagana kada ta idi nampanta. Nalipatam ka din. Mapantamanin kasarita. Amok ang matulungan na tayo dayjay. At damot saritaan da kan Senyorita Marisaul. Kasarita ta nga umuna dayjay nga abogado. Ket no marik na taasaan na tayo ang matulungan. Sumapol tayo ti sabali nga abogado ang makatulong. Sige nga raw, mabitlang. Kasarita tapay dagiti kakadwa asigod da para pastor di ranchaw. Sige, umungim ida. Pagsasaritaan tayo ti maramid. Agyamanak, Rafael. Amok akit kita ti pagimbagan may aman nalaon. Agyamanak. Agpakada kami, senyorita. Muy bien. Nakarik namat lang nida kayo. Pakawanan na kami, no apay ang nagsubli kami. Napuskol matiro pa nida kayo. Nakapanaw lang ni siya, nagsubli kayo kit din dito Villa. Idin to ta pinapanawan ni siya nida kayo. Sakbay na nagbakasyon ni siya, ija Espanya. Ningamin, Senyorito Gringo. Awanin ti ado na sao. Ana? Pumanawan nida kayo. Saan nabalay ti kaasi to'y Villa? Napagnawdan dagiti saan na makabaal nagtrabaho. Nakas ka ba kayo? Intan bakit? Sa kunti mga wit ka dagito'y gargarita. Sapay ko ba? Nakasyan na ka tinamarswa, senyorita. Tontan na muher! Saan ko nakasapunan tanyaman ay daw-dawat ni sika? Ala, mapantan lakay. Pumanaw ta at talagaan dito asyenda Gabriel. Saan ta nga agsubli dito iti kaano man, Pedrita? Uwan. Apurahan nida kayo ti pumanaw! Kat saan kayo nagpakita pa dito'y Villa? Anyan ti kastoy. Anyan akinadakas ti aramid day tanga anak day di Senyor Esteban ken Senyorita Lolita. Awan mo't itadag itay taltalkan ni Gringo ngagpaspastor, Mang Luciano. Napananda nga ta. Nasayat mo't no pimanaw dan. Nawayatang hagsawar dito'y rancho. Aganad ka, Rafael. Ang mga no, nagsawar damot iti ranjaw. Nakabut-butang dagijay, ta da sa baling armas da. Nakitam gayam. Wan, sa bali ti armas da. Nabibilag apaltog dagijay.
saan akas kadagiti na italag kada kami dahil Don Esteban. Aywan gayam. Ayan itan dagiti na italag kada kayong armas. Awanan. Kinulikta amin ni Gringo. Anya? Awan Apolos ti gunggunami ang nagbalin anapudnaw at katalag dito yasinda. Ket dayta ti pagsaksakitan ti nagemay. Anya dayjay? Rafael. Dagiti katalag ni Gringo. Ho. Isu dalaki di dagita. Oh. No kasta. Di rumbang amakita data. Hi. Yadayuta dagiti kabalyuta. Satan to agsubli. Rafael. Hi. Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem. Di yuliway na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas sana pulos ngayon kaskaso dagiti bandido anak ikadwaan ni Gringo ti imbaga ni Rafael. Imbaga dalata ni Gringo ti kasarita daytoy. Napangarod ni Rafael iti bilya. Ket dita, impeteng met ni Marisol nga awan pakibyangan da iti asyenda. Gaputasan da nga kakabsat iti ama. Imbaga na pa'y nga awan kanu Apolos ti ingkamang day di Lolita iti day di Don Esteban. Ket tawid met day di Don Esteban ti asyenda. Iso nga awan pakibyangan dagiti singin. Sinarak ni Rafael ni Luciano. Ket no pa'y amuda asabalin ti agay aywan kadagiti baka. Napanday ti rancho. Nagsawar da iti rancho. Idi saan da makita dagiti katalak ni Gringo. Itagagayem. At tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Hey. Yadayuta dagiti kabalyuta. Satan to agsubli. Why? Paliiwon ka dagita. Amok nga awan balta kadakwada mang Luciana. Iso nga'y kagumaan tati saan magpadlaw. Hi! Oh, diunay ti arak. Mas. Sana ga po. Tadutin sang petyo. Ketipusin nyo at dagos. Mas. Mas katawam. Sa bagay, mawatan kayo. Suna. Haga sumaya. Bastante ti mayroon. Pulutan. Kasla kukuha tayo at talagang ti Rancho Gabriel. Agarit tayong dinoy. Ayaw ni Asinda. Nabartek dansan. Agrarambak daw. Dito yan ti pagyanan ta, Rafael. Matanawagan ta idan dito. Aglingad ta. Amang ano da tumangad dito. Ket madlaw data. Why? Ngam nabartag dan. Ha? Dito. Makita ta idan dito. Why? Agdasang sangwanda. Ha? Rafael. Naap-apan iti bulong ti sabati sang sangunda. Nagado a karne. Agipulpulpog da. Ano ti kayat asawan da ita? Ha? Ulo ti baka dyan nakadiso iti ayan ti bato iti asidag ti waig. Rafael, nagpartida iti baka. Dagiti awanan bain. Anya taramidon ta. Dagiti manang gundaway. Ammo nga ta ni Gringo day ta. Dahita ti saan tama sigurado.
Anya nga taramidan ta. Anya ti amom anasaya at Mang Luciano. Amok nga mas ado ti amom maramidan. Iti kastoy agod gaway. Narigat kag dardaraso daw sa Rafael. Iso nga umadayo tapaylaan. Pumanaw tan dito ranjaw. Sarakan tan ni Gringaw. Sige. Kasta ti aramiden ta. Mapantan, Mang Luciano. Awan da burton diti pagturturukan da. Sa di nga ta tinapananda. Nagsawar na nga tayo ti rancho. Agureak latan ditoy. Kasaritak ida may papan iti gama nga naikali diti Hacienda Gabriel. Iso dati kadwa kamang birok iti dayjay. Angan, sayang tajak nala ti kasilpo ti mapa. Agamnas ka na malak dayjay ka ni Rafael. Dagdag Gringo na kakabalyo. Kadwa na ni Luciano. Ano matangad dadagita dito yung rancho? Naibag tayo may ka dito rancho, Gringo. Anya tika dayo ditoy. Siga, Luciano. Di mo't awanan tinaskin agagaron ditoy. Ha? Senyorita. Apay, anya tira aramidin nyo ditoy. Gringo, Ha? anya ti kinatao dagi jay insukat mo kada Mang Luciano. Awan ti bibiyang mo no asino daman. Adda pakibiyangak. Tauray saan na nga awaten a makipagtawid ti kapsat ta babay. Ket nabatad nga adda karbangan ta. Apay nga da kayo ditoy, hunat. Dagi jay taltal kam atatao. Madama ita ti panagpulutan da iti pinartida abaka. Aniya. Nagpartida iti baka. At dada ita ije akin daya nga ungto ti ranjaw. Iti ayan ti waig. Nakita yo ida? Wain. Madama ti panagraragsak da. Naparteken ti dagduma. Aniya. Gringo, awan ti rumbang apagrekyaran tamay papan iti daytoy. Rumbang kit di adata ti agtinulong. Panagnagak no pudno timbagayo. Sige, mapan kay jay. Adayo dito jay nagpartyanda. Kaya't da nga tang ilimang. Ngam nakita mi ida. Panagnagak timbagayo. Sige, panagnakam, Gringo. Edita? Ha, senyorita. Kaya't ko na pumanaw matngisi ka? Dito'y Villa. Anya. Nangala ni Shaq iti sabali nagasikaso kadagiti kasapulan ni Shaq. Sana kayat ni Shaq ni Sika? Naagyan dito'y Villa. Anya. Ngam, senyorita. Awan mabalin ko. Awan pakibiyangan ni Shaq iti daytan. Hala? Agbalkot ni Sika itamot lang. Aggarawan ni Sika. Urayak pa ya sumangpat ni Gringo. Saan nakasapulan? Ikan ni Shaq ni Sika iti ado na kwarta. Hala? Agbalkutan ni Sika. Nanang, Anak, pirmi tilingot mo. Yan yan di itsuram. Apay nagbanog ka, iti husto. pinataray ko iti husto ti kabalyok. Tapno makadano nakadagos ditoy. Ay, mabiit laang. Yalaan ka, iti inumam. Nalahos ti bannog ko. Naglalauken aloksaw bannog ti marikriknak. Anya nga tati aramidak. Oh, uminom ka, anak. Ay na, siyak, ti madanagan iti kasta alangam. Anya ayati, inaramid mo. Nanang, talaga abandido dagi jay insukat ni Gringo akatalag iji rancho. Ha,
Nagpartida iti baka adi ammo ni Gringo. Anya, por Diyos, kasano daytan? Kaduak ni Mang Luciano ang nagsawar iti rancho. Nakita mi dagi a bandido. Ammo ka din ni Senyorita Marisol dayta. Planok ti agdiretso ita iti Villa. Ngem nagbabawi ak. Kaya't ko amang ngagan, no anya ti may balakad yo. Anak, Napaggad dagi at tao nanang. Armado da iti atidog apaltog. ay Diyos ko. Nanang, anya ti may bagam. Anya nga ti kasayatan nga ramidan mi. Anak, anya kumangay ti maibalakad ko. May salaeng ti maibagak. Iso ti panagan na diyo. Liklikan nyo ti riribok. Nanang, Delikado dayta. Kasayaatan siguro no agpatulong kayo iti otoridad. kasta ti pampanunutan mi kini Mang Luciano. Ngem, ibagami pa'y kini Marisol. Wen rumbeng la amaamuan na dayta. Kasta nga ro ti aramidak nanang. Mapanak iti Villa. Uray, tayo jay mati ko na ni Mang Luciano apapanan na. Apaman na makapakada iti pamilya na. Agkita kami ni Jay. Hala, pumanawan ni Sika. Senyorita, ipagpakaasik la kumanga orayak ni Gringo asumangpa. Bueno, urayan nga rod ni Sika. Ngam namnamain ka di ni Sika, nalapdan na ka na pumanaw? Senyorita, Awan la ti amon ni siya. Amangan na isupay ti ad-adda na maluksaw kan ni Sika. Awan ni Gringo, tanapan na pinanagnakan timbagak. Agsaka na day jay nagkringko. Tulisan ti insukat na kadalo siya no ije rancho. Kasta ti atap mi kini Mang Luciano. Mapan ni siya ije rancho. Saan? Delikado no makita da ka. Saan na isoro ni Sika ni siya? Siya timang sitar kadagi jay na bandido. Adan ni Mang Luciano. Mang Luciano! Imbagta si Maruno kamot lang dito eh. Nakasarita maon ni Senyorita Marisol. Wan, napanagrubuhat. Mapan kano ijarancho. Anya, Kuyugan ta. wan, napagad no mapan ija ni Marisol. Talaga, iso akuyugan ta, Mang Luciano. Awan karbangan ni Gringo na magsukat kadag isigod na paspastor ije rancho. Iso na shock na mismo timang papanaw kadag ijay na bandido. Ya! Ya! Marisol! Di ka kumagdardara sa Diyos! Napagdad na kiti bandido! Bayan ni Sika ni siya, ikaramitan ni siya. Ya! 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 Hala! Maturog kayon ditoy. Uray, ket kukwa tayo ti rancho. Ken, awan met makabulos sa baka. Tamo tayo met, analagda dagiti alad. Datayo lang met, timang dadadael kadagijay alad. Apagpagnaan dagiti mapukpukaw a baka. Iturog yun da kayo na Bartek. Da kami tagbantay. Imbag tadi pa nagbartek, dahil ko ikang tumeng. Ino ko siya. Ang nabartek kami, boss. Yan! Agsagaw na kayo! Ang mga ano at damat kabusor tayo, apada tayo at tulisan! Wala, rapok-rapok. Ang mga ano ito nagring tayo,
Kat at datayo matgayaman iti sa bali aradyo. Posible. Ha? Boss. At daw may dito yan nagkakabalyo. Kita ni mo sino ikoy. Uy, boss! Boss! Oh! Ni Gringo! Tiyan mo kayo! Tiyan mo kayo, boss! Ha? Ni Gringo! Lasaya at laulay. No lasarakan na tayo. Kitaan nyo. No takantuwa na. Awan, boss! Awan! Nasayap. Alright tayo. Burton, Umasidag ka mo. Di kagpukaw dita. hanya tigat asawan dito eh. Kas makitam. Nagrambak kami. Wan! Nagparti kayo at di man lang pakpakam mo nga imo na kanyak. Amo, boss. Masapul ka di ba? Kat natayan to'y pinartime. Wan, boss! Natinagi ti dayta adras. Natay. Saan ka di kakatwa? Wan! Wan niyo nito, Gringo! Natay tiba ka pinartime! Wan! Wan lang pasuleta! Awan makita kagapuan ang tinatin nag-abaka ditay bagbagayo ang nakatinnagan ti pinartiyo. Ha? Ha? Kaya tinaramid nyo. Amangan no kaya tiyo papanawon kay mutlaang ni Tirancho. Aha! Yay! Kabalan na kami nga ta? Apapalawan, Gringo? Siyak ti masurot dito asyenda. Inala kayo lang nga gaywan kadagiti baka. Kat mabilinat dagito tao. Paipanaw da kan dito ya Asyenda Gabriel apagtangtangsit mo. At dangatabal mo. Ikoy! Boss! Burton, ada nagsaritaan ta. Wan! Kat tawa! Ang nakitulag kan ka. Ngam lubusuran na! Mabalusing-sing dayjay at tulagan! Anya ti aramidon ni Gringo iti dayta agundaway. Gagayem, di yuliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, impakaam mo ni Rafael kini Marisol tinakita da iti rancho. Nakapungtot ni Marisol ket nagrubat adagos tapno mapan nakano si Taren dagiti bandido. Nagdanag da Luciano ken Rafael iso asinurot da ni Marisol. Kadagitamot lagun daway. Nakadano na ni Gringo iti ayan dagiti bandido ang nagparti iti baka. Awan bubut nga ni Burton ang nakapasungat kini Gringo. Impambar na pay anatay ti pinartida a baka gaputan natin nag iti deras ngem saan anamati ni Gringo. Gapu iti dayta. Impalagip ni Gringo tinagtulagan da. Itagagayem at tuwin tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! At nagtulagan ta, Burton. Di kan sa makaawat, Gringo. Di mo isarang kanyak na paltog mo. Abangan no makalbit mo. Kakatuwa! Kasayo da kita paltog yo. Kinunak itayan. No tao anak itulag kang ka. Ngem no busoran nak mabalusing-sing dayjay atulagan. Awan pa nang busor ko kan ka, Burton. Tila pa nagulpod yo, tijak magustuhan. No di ka mamati. Itimbagami anatay dayta baka pinartimi. At dalagtagan ka. Amangan,
no kayat mo at tao ti matay. Buton. Agkadwa ta. Iso di na kumamot putputngan. Kasta! Agkaduata! Kulam! Agkaduata ka diya talaga! Boss! Ha? Manangal lilaw samot na itang anak ti Asindero! Kakadwa. Ang pagsasaritaan tayo tinasayat tayo. Saan mo nga ibagati kasta kada kami? Tasika ti masidag. Sika ti makisarito iti nasayat no kayat mo anasayat kami matkan ka. Saan ka di kakadwa? Kas makita mat. Nabartek dagiti kakadwami. Tanaragsakda. At dapat sana nagbartek. Tapno at dalatag trabaho. Salmi. Abay bayan to rancho. Gringo. Iswabdi kag sasao. Itijak magustuhan. Tamanga nusika. Ti mapapanaw dito. Makiktot kay tunusyak mo ti makapagsagana kon ka na kayo. Oh! Mangem-kem-kem ka, gringo! Di mo ka din nagustuhan, timbagak! Sige. Palamsik na ito yung naramid nyo. Ngam santo ko man na maulit. Kasta! Awan maramidam, no kontrahin na kami! Wan! Pulos! Gringo! Sa dino di ayan ni Sika! Sana na sa'yo ati pa nagpupukaw mo, Marisol. Manggagda ka dagiti bandido. Di nakisoro, Rafael! Kaya ko na makasarita day dyan na gringo! Urayan tayo langan ng agsubli ka sa Dinos Rancheros. Sumardang ka! Kandi na mabalin, ha? Saan na surot ni Sika? Istorbo ni Sika! Diyak kahit amay sagmak ka, Marisol. Awan pakibiyangan ni Sika kan ni siya! Kapsat ka. Diyak kahit nga dadakis na mapasamakin ka. Diyan, tere! Sardangan ni Sika ni Siak, Rafael! Ha! Ka! Ka! Marisol! Salino ti papanaw! Ka! Di nagsurutan, Rafael! Ka! Ka! O anya, napnag ka itinaimas sa pulutan? Naimas ti pan nakatimpla na. Magustuhan mo't lagayam! Kaya taporton. Ngam nulip-liputan na. Agpapawi ka na. Samaysa! Anya kuma, ti pagsakitan tinag mo! Nagadoti baka dito rancho! Sana may boss! Kaya mo dita. Di mo ulitin ti maipapan ka na kita baka. At dalaan kaya ko siguraduan kan ka. Anya dita. Amom ka di! Numano amin tinakapupok dito rancho! Amom! Numano ti bilang dagiti bulog kan kabayan! Dagiti orbon kan dagiti mabalinan na maparte! Amom ka di! Ti dagop damin! Di makatagari, boss! Amang ano di mo paila mo! Amok. Jak lapatyan! Nga mala, ibagaman numano nga ulo, ti mabalinan a dispatsaran, tapno may lako kadagiti agparparte iti baka. Nagulo ti utak ko ita porton. Iso di lang mabalin asaan pa ilada ita ti pagsaritaan ta. Ituloy tayo kit iti aginom ko nagpulutan. Makita kat ado pa ita naluto. Ay, wala! Sige! No kastate kulam, gringo! Sige! Agtultuloy tiragragsa! Oh! Irwari upay! Dagiti nakadulin nga arak! Ibusen tayo!
makita-mitan, Marisol. Ni Gringo, chay agitang tangad, iti botelya. Kadwa na dagiti bandido. Ita, nakita mo ti aramid, senyorita. Anya ti makunam. Di met, adda paltugyo, Luciano? Ay, awanang, senyorita. Kinumpis ka amin ni senyorito Gringaw. Idi pinapanaw na kami ni ti Ranchaw. Awan mat paltog ko. Amo ni da kayo ti agaramat iti paltog. No, siyak, senyorita. Sanaya kaon. Jaklam mo kini senyorito Rafael. Napadas ko matan tinagaramat iti paltog. Idi nagyanak iti rancho abang bantayan idi ti kabsat ni Nanang Julia ije Davao. Ngem, awan praktis kon. Pumanawon ni da kayo dito ay. Nasayat. Amang ano madlaw da tayo pay. Anya teramidon tayo, senyorita. Husto ti kunan ni da kayo. Saan narumbang nagdarasodos ni da kayo? Delikado. Ikamang tayo iti otoridad. Panunutan tayo na nasaya no anya ti maaramid. Hala? Pumanaw tayo dito ay. Kunak lang saan ka na madanon dito Villa, Marisol. Saan na may bagay kanisi ka? Ti kasta na tono ti panagsarsarita, Gringo. Agraraman? Talaga ka di, asan ta na makapagkinaawatan? Ni kadilang Rafael ti ibilang ni Sika nakabsat. Awan imbilang ni siyak nakabsat kada kayo na dwa. Marisol, di nakontrahen. Datateg tulag. Dagijay na bandido ti maiparbeng nagbantay iti rancho. Takabailan da sa lakniban dagiti vaka kontra kadagiti aga-agab. Gapo ta isuda metlaang ti mangagab. Ada ni Sika dita, Rafael. Apay na nasken na aglemang ni Sika. Sanak nga aglamlamang. Inururay ka mat asumangpat dito'y Villa. Kasta? Bueno, Rafael. Iti kasta ajar mo. Makunak amadadadaalan ti utek mo, Gringo. Anya ti kinuna ni Sika, Rafael. Agmauyong kan. Di mon ammo ti ar-aramidam. Ulitin man timpagam. Ammok anangngeg mo. Tanagbatad ti panagsaritak. Sige! Ang pinatayan ni da kayo na dwa! Ha? Diyan tri kayo na tattao! O nya! Agsaw ka pa'y itidyak kaya. Gringo, agpanunot ka na imbag. Bandido dagijay ay ayunan. Dagijay ti angol iti rancho. Sumagtingin ni Sika! Agbabawi kanto. Ngem amang ano awan ton tinabati iti rancho. Isong agpanunot ka na imbag. Papanawam dagijay a bandido iti rancho. Awan pa ni Rafael. Sinarunok lang iti apimanaw iti Villa. Masigurado ni siyak na nagawi din dito'y kalapawyo. Talaga gayam atultuladem ti panagsarita. Kaputa may sakmat na puliti Espanyol. Ay, Uray ni siyak ni Rafael. Husto ting paganiso. Rumbeng nagkinaawatan ni da kami. ala, urayom lata. Amang ano adapay sa bali anapanan na, iso adipay nagawid. Nukasta, sumapul ta iti sabaling abogadaw. Wan, sana kung ngagtalak iti abogado day di papa. Ngay sumat ti abogado ita ataltalkan ni Marisol. Ngem, naanos day dyan nga abogadaw. Panagkunakit, isaw ti makaornos iti amin may papankada kayo ngagkakabsat. Kasaritan pa'y maminsan.
No maamuan na ti agdama a problema ita ti Ranchaw, amangan no iso a mismo ti mangkumbinser kini Senyorita Marisol, tapno baliwan nan ti trato na kadakayaw kini Gringaw. Posible nga ta ti kasta. Padasem laeng, Rafael. Naimbag na ura ni Siak ni Sika, Rafael. Anya ti gagaram kanyak. Ado ti kayat ko na pagsaritaan ni data na dua. Ibagam na niya data. Makikadwa ta kampay idi kadagijay na bandido. Anya. Oh, sa nagmulagat ni Sika, Rafael. Denggen na umuna ni Sika, ti ibaga ni siya. Dila mabalin. Lintegaman ti panagsaritam. Nusak ti kasarsaritam. Nila ang Marisol ti panggagam iti kasta akita ti panagsarita. Bueno, nukasta ti kunam. Ngam, kontra ka dagos yung bagam. Sana may parbang. Pamarang ti aramiden ta, Rafael. Ngem tiraun ta ida iti patalikod. Adda ka di kabaalam, akas iti kabaalan dagi ti bandido? Nakitak ti armasda. Nabibilig dagi ti armasda. Takawon tayo dagi ti armasda. Darasudos ka, gringo. Saan analakang aramidan ti kasta apang panunutem? Nalaka no aramiden, Rafael. Sa anak nga umayon. Urayan tayo ti iwayat dagi ti otoridad kontra ka dagi ti abandido. Anya nga otoridad? Naggapo kamin kini Mang Luciano Jaili. Inasarita mi ti hepe. Naging lalayang kan, Rafael. Awan maramidan dagi jay. Agdawat dalaeng iti pasuksok. Saan akasta dagi ti otoridad? Jack Lamon. Kat no Jack Marero. Kaduan sa dagiti bandido ti daddo maakamang ti otoridad. Agparbang kang agsarita, gringo. Awan pamaniknik mo iti dayta. Kasta ti amok. Iso asana mapagtalkan dagiti bagbagam nga otoridad. Iso na sa isayat no datayo amis mo tagtignay. Tapno sigurado ang mapaksyat dagiti bandido. Biddot dayta ngay bagbagam. Kaya rigan tayo ti agsibakan patay iti dayta. Saan tagayam ang makapagkinawatan? Sige, makamu ka. Adda tayon, dito'y balaya pag nanaydan tayo dito'y rancho. Agsagana tayo kakadwa. Amangan, numadamdamalain, kat adda umay kadagiti amo. Bas! Awan mo't gayam inalat tayo dyan Gringo Gabriel. Uy, ngerot! Ngam di tayo agsigurado akasta. Ta di tayo mo, nuan yamat ti pampanunutan na. Maramidan na, boss. Nagado tayo. Uy! Ngam di tayo mo, nuan yamat ti kabailan na aramidan. Iso, nagsagana tayo lang. Ngam sakpay, ang makapagtignay. Agtignay tayo. Ano di aramidan tayo, boss? Lima kada kayo. Ti mapan mang dadael, iti alad, iti nagbedengan iti amyanan. Akayen yo, dagiti baka rumwar iti rancho. Kat umakarda, iti bangira rancho. Mayat. Kukuha ti amo tayo at taga Bisaya day chay rancho. Nalaka, akasarsarita day chay, tapada tayo at ulisan. Ibusen tayo ti baka iti rancho Gabriel. Panawan tayo tulat tametan. Mayat, boss. Kaya ko na ito, boss. Asting. Malam, mapan kayon. Da kayo, ti mapan. Tungan, akliw. Kanda kayo, ti kadwada imong. Cardo, Cantino. Boss! Agawaan nyo, at subli kayo at dagos. Apaman, ang mayabog yun dagiti baka ijay. Mapanao mo na ni siya iti rancho. No makita dagijay na bandido.
siya kun na mismo ti makisarita kan ni Isoda. Ikan ni siya ni Isoda iti ado na kwarta. Ngam paano matla ni siya iti otoridad. Ha! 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 Ni Senyorita Marisol yung nagkabalyo ng agturong iti ranchaw. Awan kadwana, delikadaw. Ayabak dagiti sigot kadwak ang nagpaaya para pastaw. Surutin mi ni Senyorita Marisol, narigaran. Kakadwa! Oh, Luciano! Agsagana kayo! Mapantay iti ranchaw! Agpagag ni Senyorita Marisol! At daytan, tinakakabalyo! May sadyo sa pikinapintas ti dintay! Naragsak ni sa sangbay pagrayman niya Diyos sa pikinapintas! Asino nidda kayo? Umasidag ka, Senyorita! Disagam day tagwapa kabalyom, tagsarita tayo itinasayat! Umasidag ka, Senyorita! Kasarita nga ta ni Marisol dagiti bandido. Gagayem, ti yuliwayan na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, awan na aramidan ni Gringo, iti nagsangudan kini Burton. Pinakitaan ni Burton iti panagtukyad, ket insarang napay ti paltog na. Nadlaw ni Burton ti panagamak ni Gringo, ket ad-addan a pinaisaganan na ti armas kadagiti tao na. Makapungtot ni Gringo, ngam ingkagumaan na ti dinagpadlaw. Napanmet da Luciano ken Rafael iti ili, ket inyumanda iti otoridad ti kasasaad ti Rancho Gabriel. Iti may sangal daw, napanmet ni Marisol iti rancho, ket dita, nadanon nan dagiti tulisan. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Umasidag ka, Senyorita! Disagam dayta kabalyom, tagsasarita tayo itinasayat! Umasidag ka, Senyorita! Asino nidda kayo nagdosok? Saan na da kayo ti parayuan kadagiti baka diti Rancho Gabriel? Dakamitan, Senyorita! Sinukatan min, dagiti awan na muda katalag ditoy! Kakadwa, kaya rigan dayta babay ti Diyosa at imsag manipod langit. Nida kayo ti imbaga ni Gringo? Eksakto, Senyorita! Awan kerbengan dayjay na tao na agdesisyon iti may papan dito'y rancho. Nuawan karbangan na, ket sikat ti adan karbangan. Nakasagana kami ang mga ramid iti bilin mo, Senyorita. Ke? Wen, Senyorita. Saan mi ang magustuhan ti aramid dayjay a Gringo? Ket, nuan niya ti bilin mo nga ramidan mi. Maramid. Aha. Wen, Senyorita. Agserbi kami kan ka. Agpanin kami akas la karnero nga agtungpal iti amo. Bueno. Kaya't ko na madidigraday diyay na Gringo. Ibagam nga rod teramidan mi, Senyorita. Ipasigurado, makontento ka
iti kabalang mi nga ramidan. Kasano ti pan nakasigurado ni siya? Ti bagam nga ramidan mi, ti pansiguraduam, senyorita. Bueno? Dumngag kayo, nanaimbag! Kakadwa, takas ti aramidon ni Senyorita Marisol. Ngarod. Anya ti aramidon tayo. Wen. Dakdakas manen ti mapasamak no kasta. Ha? Ang mga no, anyamot ti aramidon ni Gringo kini Senyorita Marisol. Di anyang nga ro ti aramidan tayo. Tsaka mo, mati kawak. Tsaka mo ti bagak. Dayjay, pumanawin ni Senyorita Marisol. Wen, pamana tayo. Wain, agarodok kayo lang. Ang mga no at makasipot kada tayo kada kita bandidaw. Wen. Si Kamet, Luciano. Wen manang Hulya, at ka din ni Rafael, Apa emang Luciano? nagkapuak iji rancho, Rafael. Kadwak itay dagiti padak nagayaywan ka dagiti bakay jay. Ket, anya ti madamag. Kwa, jak amaw no, rumbeng nga ibagakun ka day daw. Ibagam, no nyaman dayta. Apay, Luciano. Adda ka di sana nasaya at anapasamak iti rancho. Napan ijay ni Senyorita Marisol. Anya? Kat, anya tinapasamak. Dakas ti panggap na. Anya dayta. Ibagam ko madagos. Ibagak. Agparbeng ka kuma, Rafael. Wen, Mang Luciano. Amamunak mo ten. Sige. Ibagam na niya ti plano ni Marisol. Dakas, ti papaaramid na kadagiti bandidaw. Kayat na apadidigran ni Gringo. Anya? Anya ka no ti aramidan da? Jak na into naran. Basta dakas ti aramidan da kini Gringo. Kasta. Anyamutan ni Marisol. Talaga gayam adi na kami ibilang akapsat. Panagnakan day tati panangbilin na kadagiti bandidaw. Ibaga tayo nga takin ni Gringo dayta. No, ibaga tayo. Ang mga no, mapatay na pa ni Marisol. Amukon ti kinadagas ni Gringo. Kabalan na nga ramidon day ta. Nanan. Anya ti makunayo? Kastoy naay. May mayat no maamuan ni Gringo. Ngam di yun ibaga ani Marisol ti akin nakam. Wala niya. No kasta, saan ta agdadali ti gundaway, Rafael? Sige, mapantay jay Villa. Sarakan ta ni Gringo. Sige, itamot lang. Agad nad kayo kuma, Luciano. Rafael. Di na kami pakadanagaan, Manang Hulya. O sige, mapan kami nanang. Pinapanaw ni Sika, bakit idita? Porke? Agreklamo ni Sika? Ha? Mangala ni Shaq iti kabarbaro na muchacha. Saan nagreklamo? Agam kasimat. Nagagatmat nga agtrabaho dito Villa. Saan na magustuhan ni Shaq tilaing ni Iso na makibiyang? Kan Sika lang ti kayat ni Iso na pagserpyan. Binilin kon. Pues, surutan ni Sika dayjay na moher, Gringo. Anya? Isakit ni Sika. Kumo Iso tinagbalin na ina ni Sika. Hala, surutan ni Sika. Pumanaw ni Sika dito Villa, taday tati maiparbang. Ayan dagiti sigod na kakadwa ni Sika, Luciano. Napanda ka dagiti bangkag, suksukayin da. Ayaban ni Sika ni Suda. Ha? Ada pagsasaritaan nida tayo.
Ah, senyorita, kasla jak maawatan ti kayat mo nga ibagay ti kasta pa nagsarsaritam. Dila mabalain, agsarita ka akas iti sigaw. Diyantre kayo! Senyorita, dispensaram. Ngam di min kayat ti agsuble ak katalak iti ranchaw no kasta ti bagayaw. Saan kayo na isubli akatalag ijarancho? Aramidak nida kayo a bodyguard ko. Ay, oray nga ta, dayta. Di mi kayat, senyorito gringo. Nagsasarita kamin kadagiti kakadwak. Nakasagana kami ni Tanya pa mapasama kita sinda. No, papanawin na kami ni senyorita Marisol. Awan mabalin may. Kasta. Labanan dakon? Saan ba't akasta, senyorito? Ngam talaga saan kami nyagtalagkan ka? Iso dispensaram na kami kuma. Diyantre kayo amin! Agbabawi kan to na siya, no? Tandaan ang tanging pagam. Nasaon ni Mang Luciano. Ada imbagam ken kuana gringo. Apay? Anya ti planom kadagiti kakadwam a bandido. Saan ko akakadwa dagijay? Di mo ammo ti inararamid mo. Kaslapim midot ka iti malo, nga imalom matla di taulom. Rafael. Anya ti planom kadagijay. Nagbidutak iti panangipan ko kadakwada iti balay Gerancho. Talaga da kalabidot. Gapo ta dagijay mutla ang timang pataykan ka. Di dagbaligi no kastaman ti panggapda. Dakas a talaga ti panggapdakan ka. Mismo adakam kini Mang Luciano tinakangag iti saritaan da. Adda may sa atawan ng bilin kadakwada. Kat masigurado, dayjay ti tungpalen da. Awan denggendan nga ibagam. Asino ti bagbaga matao? Sana na masapol nga ibagak. Basta na damon dagijay. Di ka basta mapan ijerancho, no awan kadwam. Di kan makisango pay iti dayja aborton, no kayat mo pay ti agbyag. Anya. Sapay ko matamamati ka timbagak. Kat di ka nagpakita pay ijerancho. Rafael, ayan dagiti autoridad ngayon bagam. Agsagsagana dalaki diitan. Kaya't ko ti sumurot kadakwada. Sana mabalin. Di da kayat nga da mairaman a sibilyan iti iwayat da ataktika. Sana mapagtalkan dagiti autoridad. Tiamok, ket kadwa dagiti bandido dagijay. Anya? Kadwa dagiti bandido dagiti autoridad. Pangasim gringo. Di ka agsaw iti kontra kadakwada. Iso dati rumbang apagkamangan tayo iti daytoy. Iso di mo dadaalan ti reputasyon da. Rafael. Agannad ka no di mo kaya ti may sagmak, gringo. Liklikam dagijay a bandido. Daytoy ti paltog day, di papa. Kabailan ni siyak ti pumatas kadagiti bandido. Tanagsanay ni siyak iti husto ija Espanya. Kabailak napatasan dayjay na porton no kasapulan. Sanak na basta agtalak iti imbagada. Ngam no aramidan da ti imbaga. No kabailan da aditigraan ni Gringo. Kan oray pay ni Rafael. Isudan ti pagbantayak iti rancho. Oh. Garantisado pa'y laang daytoy napaltog day di papa. Nga oray, naidulin iti nabayag. Naggapo ka no pa'y ija Espanya daytoy. Aramatag daytoy napaltog. Kontra, kadagiti mangibagbaga na agtawid mat iti asyenda. Ha? Asino dayta? Siyok, Marisol. Ni Gringo. Jak idolin daytoy.
bayak na makita ni iso daytoy na paltok day di pa ma. Porke, gringo? Paltok. Di may paturong kanyang data. Unay kit din nabutang ni sika, gringo? Mabutang ni sika? Amangan numakalbit ni Shaq kat matayan ni sika? Ibabang data. Abangan na makalpit ni Sika. Bueno. Anya ti gagara ni sika kani siya? Kaya't ko napapanawan lagi dyan na bandido. Isuat din akong kagura, Marisol. Papanawan matla ni Shaq lagi dyan. Sana na masapol, gringo. Anya. Mayata ni Shaq na dagijay ti agaywan kadagijay vaka iti rancho. Mapagtal kan matgayam dagijay na tattao. Kan nagagat ni Isuda. Marisol. Iso nakayata ni Shaq na dagijayan ti agbalin nakatalag iti rancho. Awanan ti problema ni Shaq. Malagip ko timbaga ni Rafael. Ni ka di Marisol, ti ibagbaga dapat patsin itadag iti bandido. Kadakas ti ramidin na kanyak. Sana mabalin. Ni Rafael. Kanya nga tatiga gawin na tao dito, Villa. Handa ka sa sarita. Bayak nga isuda lang ka ni Marisol ti sarita. Pumanawak nito eh. Kampay di, Jack nakita. Gringo! Ditakan. Gringo! Mabit lang! Awan ka sa pulak iti day tao. Iso abay bayak lata. Nasakitin na kam ni gringo kani Shaq. Tapay, Marisol. Anya ti ammo ni Shaq? Marisol. Talaga ka di na kami maawat akapsat. Sana day tati kang runaan na pagsaritaan ni data. Rafael? Manong Rafael, kunam kumakanyak. Inauna kakapsat mo. Awan pa kasiknan ni Shaq iti dayta na ibagbaga ni sika? No anya ti kayat ni Shaq na awag kan ni sika? Awan pa kasiknan ti asino dita? Ala, sikati makamo iti dayta. Ngam di la mabalin. Ikan na kami kinigringo iti uray sang kabasit apa nang ilala. Kaya't nakasalakniban kontra kadag iti dakas at tao. Iso nga ibagak mo. Nagado na palabras ni sika? Sana makaanos ni Shaq na dumngag. No anya dagitang ibaga ni sika? Marisol. No anyaman ti planum kontra kada kami. Agpanunot ka pa'y kumanay bag. Sakbay ti panangiwayat mo. Ke? Anya nagapota kasta ti ibaga ni sika, Rafael? Amok ti planum akadwam dagiti bandido. Isong agpakpakasyakan ka. Agpanunot ka na imbag. Ke? Anya na plano ti ibagbaga ni sika, Rafael? Ammom no anya dagijay. Oh, Awan sa balya kanunungam, no saan ada kami. Di ka makikadwa ka dagijay a bandido. Tas siguradong agbabawi kanto. awan amok iti ibagbaga ni sika, Rafael. Iso na mabalin ka di? Pumanawan ni sika? Di kan agin didi ammo, Marisol. Diyantre! Ako saran ni sika ni Shaq? Ha? Awan amo ni Shaq iti ibagbaga ni sika? Anya pa'y ti mapasamak iti daytoy apakasaritaan. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!